Изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры нӕ радон алӕвӕрд цы сусӕг кӕнынц. Абон нӕ ныхас адарддӕр кӕндзыстӕм Ирыстоны дзуӕртты тыххӕй. Цы арӕзтадыл ӕмӕ цӕмӕн аздӕхтам фӕстаг рӕстӕджы нӕ хъусдард дзуӕрттӕ реставраци кӕнынмӕ, ӕппӕт уыцы фарстатыл. Фӕндагыл дӕр мӕнӕ Ванелы кӕси. А 1860-70 арӕзт у. Орта Тлийы дӕр афтӕ арӕзт у, Эрман афтӕ у, миссионерскийтӕ. Сӕмӕй мӕнӕ ирӕттӕ афтӕ, афтӕ нӕхуончи язычниктӕ адӕм уыдысты. Махӕн нӕ традиционный культура баззади, религиозный, нӕ. Эрен дӕр придерживаемся. Христианство куы райдыдтой парахат кӕнын, афтӕ мӕнӕ Гуырдзыстоны дӕр ма ноджы Гуырдзыстонмӕ сӕввахсеттӕ знӕмтӕ уыди, знӕмтӕ дӕр ӕмӕ паддзахадтӕ Урартуйӕ раздӕр райстой сомихӕгтӕ. Христианство журна. Мӕ гуырдзы священниктӕ баздысты, мӕ ахӕм афӕлгӕсыдысты, чи кӕм цӕры, Мӕ ирӕттӕ се бынӕттӕм кувӕндӕттӕм цыдысты. Кувӕндон, святилище, нӕ? Хаусы бынат арызтой это жуӕрттӕ. Именно уыцы бынаты. Сусанеты дӕр мӕ уӕлӕ Дзимыры дӕр мӕ ма уӕлӕ Захъхъайы дӕр ма бирӕ рӕтты хӕхты сӕрдыстады сӕ фӕндӕгтыл цыдысты. Мӕ сӕ кувӕндӕттӕ уыдысты ахӕм бынӕтты, цӕмӕй дӕрддзӕф уой, цӕмӕй уымӕ сыгъдӕг куывд цӕуа. Уым зарӕг бынат нӕ уыди, уым, уым адӕмӕн арӕзтой, уым ӕмӕ сӕ фырхъалӕй нӕ сӕрдысты уыцы бынӕтты. Ерымӕ уӕртӕ Захъхъа ис аразын жуар, мӕнӕ айразмӕ реставратортӕ ссыдис, мӕ джис ахӕм дӕсӕм ӕнусы жуӕрттӕ. Мӕ джис ахӕм дуртӕ мӕ сӕ ӕнудӕсӕм ӕнусы куы рцыдысты, мӕнӕ Российское императорское общество хам дӕр арӕзта, Шагаты дӕр арӕзта, Гуырдзыстоны дӕр арӕзта, жуӕртты арӕзтой. Уӕд уыцы дуртӕн сӕ бон не симӕ сӕ хевӕд уже технологийӕн дӕр уыдис. Мӕнӕ сырх жуар аразӕм, мӕй та арӕзтой ӕнудӕсӕм ӕнусы. Уым дӕр ӕндӕр технологи, абон та ӕндӕр у. Мах сӕмӕй фӕстӕмӕ хафтӕ саразӕм уыдхӕй уыцы адӕм нал и, ухӕм еттӕ нал и, строительтӕ нал и. Стӕй ернӕй куыд аразӕм, афтӕ фидардӕр у. Хевӕддӕр ын ницы. Мӕ дӕсӕм ӕнусы сты джаббах барельефтӕ, изразецтӕ мӕ хицӕнӕй лӕвӕнч. Мӕнӕ йын раджы ссардтой ӕвдӕм ӕнусы жуар. Мӕнӕ бынтон раджы ссардтой, уӕлӕ къахтой, Мамисонский перевал кӕй хонӕм. Ссардтой ӕвдӕм ӕнусы жуар, мӕ снысан кӕны хӕуи. Ӕвдӕм ӕнусы уыдис ахӕм паддзах Иракли, византийский император, кӕсы уыдис. Уыйас тыхджын мӕ Персы нӕдӕр Римӕ тӕккӕ тыхы куы уыди, уӕддӕр ӕй нӕ ныппырх кодта, фӕлӕ ӕй ныппырх кодта. Мӕ сын дыууӕ сӕфсӕны кодта, иу тӕджы уыдис Тарсмӕ Киликияйӕ, иннӕ та уыди через Северный Кавказ. Гӕнӕн и Марухский, Глухорский или Санчар через Абхазию. Мӕ ахызти Къабардайыл. Гӕнӕн и махуӕлтӕ. Фысджы афтӕ нӕй. Фӕлӕ фӕстӕтыл сӕм ӕрбацыдис мӕ сӕ ныццавта. Иу уыди ӕвдӕм ӕнусы, афтӕ зӕгъӕм, 630 азты. Мӕ сӕ Персия нал и. Уыйас тыхджын уыдис ризӕджы рыссӕ кодтой мӕ нал и Персия. Хозрой второй кӕсы уыдис, Хӕуи йӕ лӕппу амардта сты. Мӕ арабтӕ ӕнцонӕй бацахстой. Мӕ сты арабтӕ ӕвдӕм ӕнусы Константинополы уазӕгыл ӕрлӕудысты, штурмовать кодтой. Махмӕ хам иууыл фылдӕр ис Мады Майрӕмӕн жуӕрттӕ. Мӕсты йӕ райгуырӕн боны Рождество Богородицы. Ис нӕм уыйас бирӕ жуӕрттӕ Сыгъдӕг Георгийы. Исчи Уациллайы номыл, Илья Пророк уырыссагау. Исчи Сыгъдӕг Николайы, Николай Чудотворец. Тынг бирӕ мӕ цӕсыкредитӕм ӕвзӕрстой, уымӕн ӕмӕ хирым мах куы фӕнда жуар аразын. Шалдӕр ӕртымбыл стӕм, мӕнӕ мисыхса. Мӕ равзӕрстам, мӕ дакуывтам. Адӕймаг зӕгъджени кӕнӕ нӕхи сфӕндыди афтӕ. Фӕлӕ цадӕм бузныгӕн арӕзтой фылдӕр Мады Майрӕмӕн мӕ кӕй ранымадтон, уыдон. Чидӕриккаг ӕххуыс кодта жуарӕн. Фыццагӕй дӕр монахтӕ мӕ чиджы иуыл сыгъдӕг та чи уый алтары. Тӕккӕ дӕр иу алтары баныгӕдтой. Мӕ уын куывтой, кӕй зӕгъӕн ӕй хъӕуы, куывд куы сӕ, мӕнӕ ученыйтӕ, мӕнӕ рок-музыка баиу кӕ донмӕ, мӕн йӕ молекулярный ивӕ взӕрырдӕм. Молитва баиу кӕ, мӕ дын ӕй хорзырдӕм уымӕн дӕр буар ничуал хаты, буар ничу зӕхх. Фӕлӕ удӕн у хорз, мӕ дӕ удӕн куывд сӕвӕ, уымӕн мӕ адӕймаг чырыстон динмӕ гӕсгӕ куы амӕла, уӕд йӕ бон ис. Йӕ фӕстӕ чи уин куы кува, уӕд ӕй мады куывдтам дӕлзӕхӕй дӕр лас. Мӕ уый дӕр у афтӕ, уымӕн ӕмӕ кадджын уымӕ тыххӕй сыдис мӕ. Кӕд ӕххуыс кодта аккаг уыдис, уӕд ыл ид кӕны жӕнӕт афтӕ зӕгъӕм рай. Разырдӕн хӕуыл специалист хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ нӕ специалисттӕй куы вналай, уӕд нӕма фӕндискӕй кон, чи зоны, нӕ цӕ фӕндыд, уыдон дӕр куыд хуыздӕр афтӕ. Адӕймаг куы нӕ зона, уӕд хӕзары хуызӕн нӕй гӕнӕн. Жуарӕн йӕхи архитектура. Фӕлӕ ничдӕр зӕгъджынӕн хашы жуӕрттӕ уыдысты пырх. Мерседесте 11 ӕнус арызт. Мӕ ма джы уыдис реставрационные работы 20-ӕм ӕнусы. Мӕ афтӕ, уый уыди атеистическое государство, Советский Союз. Афтӕ нӕ, мӕ иу баххуырстой мӕнӕ, уый журынч реставратортӕ, мӕхи хъуыдытӕ не сты. Мӕ иу баххуырстой мӕнӕ ЛТП-тӕ, чи нуазы, уыдӕттӕ, мӕ джы, охӕм жуӕртты дам искъахтам, мӕ дам иджы ботла ежаг уыдис. Мӕнӕ кастум дӕр афтӕ, сквозь пальцы кӕй фӕхонӕм, афтӕ мӕ ӕмбӕлон уагмӕ сӕ хивӕддӕр не скодтой. Фӕлӕ абоны бон мах уӕлӕ бавнӕлдтам Ортемӕ. Ортемы жуар уыдис, куыд сӕ бон уыди адӕмӕн хорзырдӕм. Рухсагад уым бирӕ чидӕртӕ нал и, чи арӕзта, уыдон. Куыд сӕ фӕнди, афтӕ. Сы фӕрӕзтӕ ме байсӕрстой мӕнӕ куыд махӕй ныххафтам, йӕ кришайӕн систам, оцинков ме сарӕзтам черепица. Уый разы дӕн, Нелли Георгиевна нӕ уыди разы, мӕнӕ дам уышы расшивка, уый рӕсугъд ӕзынӕ, фӕлӕ шы уыди, бахатыр кӕнут, уымӕй бирӕ хатт. Джеры Криша дӕр афтӕ. Джеры Криша йӕ бынйасы жестийы бын шы уыдис рмӕг. Сугуим быди. Цы хӕлдтам ӕй, куыд нӕ бон уыди, афтӕ армированный пояс лауагътам, мӕлсте ӕрбадти сӕушы черепица. Бирӕ хуыздӕр у. Реставратортӕ кӕнон уыйас фӕрӕзтӕ ничи дӕтты, хицауадмӕ дӕр уыйас фӕрӕзтӕ нӕй, мӕнӕм шы уыдис, ӕумӕ йӕ сарӕзтам, мӕ шы уыди, уымӕй тау хуыздӕр. Мӕ фӕстӕ хъуамӕ исты ныуазы, мӕнӕ ныхсӕуд хай ничи фиды. Мӕ реставратор куы кӕны, уӕд 10 миллион куы йӕ проект, уӕд мӕ иуыл шухӕй дӕр иу 250 тысячи. Айсджынис, цӕмӕй гӕххӕттыл мӕн афтӕ куыд хъӕуы, афтӕ. Ирон адӕмӕн сӕ фыдӕлтӕ уыдысты фыццӕгтӕ Кавказы адӕмыхӕттыты хсӕн, чырыстон дин чи райста. Аргъуаны чингуыты куыд фыстӕуыд, уымӕ гӕсгӕ Алани аргъуыд ӕрцыд суанг дӕсӕм ӕнусмӕ. Чырыстон дины нет мужеского пола, нет женского, все одно христиане. Уымӕн иу цыдӕр зӕджы ӕмӕ чырыстон дины ахӕм ӕгъдау и, сылгоймагӕн нӕй гӕнӕн хизын алтармӕ, фӕлӕ ди мулазантӕ, монахинятӕ кӕй хонӕм, хӕудон хизынч. Более того, мӕнӕ игуменья кӕй хонӕм, уый хӕссы йӕ уӕлӕ жуар и благословляет этим, арфӕ кӕны уымӕй. Сауджыны бартӕ йын нӕй, кӕй зӕгъын, сылгоймаг йӕ бынат ныхастӕ фӕлӕ уым сты куыд зӕдтӕ хафтӕ, ангельское служение. Фӕлӕ ис полигоны сӕрмӕ жуар. Ис маджы бирӕ рӕттӕ, маджы ис жуттӕгты там ис шестиконечная звезда кӕй хонӕм, и Мохин Давид хойны. Уыцы символ уартӕ рагӕй использовался, нӕ, иу чырыстон Ма махӕн история куы сисӕм, уӕд Древний Востокӕй чидӕриккӕг мах дӕр восточнитӕ стӕм. Ма уырдыгӕй рацыдис, ма уым уый ирӕгтӕ нӕ, уый у чырыстон. Ма Чырысти дӕр куы рцыди зӕхмӕ, уӕддӕр-иу бацыдис, мӕнӕ кӕд фарстам нӕ Библиомӕ бирӕ рӕтты, Чырысти-иу бацыдис еврейский Пасха куыд уӕд, цӕмӕй йӕ адӕмӕн фенын кӕна, хайцӕ халынмӕ не рцыди, цӕмӕй сӕ хуыздӕр сыххӕст кӕна. Мӕ кӕйдӕр чидӕр зивӕг кодта, чидӕр ӕм хӕлӕг кодта, уымӕн ма йӕ фӕстӕ ахъуыды ма кӕнут, мард судгас кодта, мӕрдты удгас кодта. Стӕсмӕ сӕжаз адӕймаг сади, парализованный кӕй хонӕм. Мӕн загъта, сис дӕ сынтӕгмӕ хӕджар ма ссу. Кӕнӕ мичта нӕ сатравировать кодта, кӕнӕ естӕджытӕ нӕ. Мӕ систа йӕ сынтӕг ма садис. Уый сӕ журы тыхӕн радта. Мӕ уынут хӕй зӕгъӕн, уым уже ӕндӕр цыдӕр у. Мӕ Чырысти йӕхӕдӕг сыххӕст кодта. Мӕ мӕнӕ дуиссӕдз боны дӕргъы зӕрдӕвӕрӕн, куазӕнӕй зӕрдӕвӕрӕнмӕ сис, хӕуи сыди зӕххыл ма адӕмӕн йӕхи вдыста, ома мӕн ӕз уын самыдтон уый мӕн адӕм. Мӕ иучы йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ, апостолтӕ фӕтарстысты, ма дам тарст, ӕз дам дӕн. Мӕ иу сӕ суры хордта. Хӕуи хӕуи нысанӕн кӕны, уым ис сарт. Мӕ зӕрдӕвӕр, зӕрдӕ сын ӕвӕрдта, ома сын ныфс бавӕрдта. Мӕ сын дӕсмӕ дуиссӕдз бон куазӕнӕй куы рӕсвӕдта сын сыгъдӕг уд рарвыста, гомарт кӕй хонӕм, в виде огненных языков, сошествие Святого Духа на апостолов, уырыссагау хуыйны афтӕ. Абоны онг дӕр мах ис ныфс нӕ зуӕрттӕй, нӕ зӕдтӕй, нӕ дауджытӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон нӕ хъахъхъӕнынц. Адӕммӕ иу хорздзинад и, иу нӕ, фӕлӕ бирӕ. Хуыцау тасцӕй. Мӕнӕ Чырысти кӕй нӕ уырны, уый дӕр зуарӕй ӕфсӕрмы кӕны. Мӕ зӕгъын байдайын чи афтӕ, уый афтӕ, уфтӕ нӕ. Апостолтӕй иу уыдис лӕгмар, апостол Павел, Савол хуынди раздӕр. Мӕ ирахъуыды кӕнӕм, жестокосердник уӕм нӕ, мӕ уыцы тӕккӕ мах бабын кодтам, уый куыд сарӕзта, афтӕ йын сарӕзтам. Мӕстыджы рауади, уымӕй рауадис, уымӕй стырдӕр апостол нӕ уыди, йӕ сӕрд дӕр Чырыстийы тыххӕй радта, мӕ уый йӕ сахар ныууагъта йӕ фӕстӕ. Ӕмӕ абон дӕр определения церковные, канонтӕ ӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ апостол Павелӕй федкӕнынц. Апостол Павел у апостол язычников, афтӕ хонынц. Мӕ уынут хӕй зӕгъӕн, алкӕмӕн дӕр йӕ кӕрон сӕвы Хуыцаумӕ, Хуыцауы къухы сарт. Мӕ абонӕй нӕ зоныс, уымӕй базон. Мах тӕрхонгӕнджытӕ не стӕм. Мӕ удхӕй уын зӕгъӕн, махӕн хорз йедтӕнӕн ис. Тас ис. Мӕ тас адӕм ис, уый мӕн сӕфӕн нӕй. Стӕй нӕм ӕфсӕрмыдзинад ис. Ерынтӕ бакӕсӕм ма. Фӕсарӕнты Германияйы уыйас зӕдтӕ, дауджытӕ уыдис Францы, мӕ сӕ куй дӕр нал и. Афтӕ иннӕтӕм дӕр. Ирландияйы, Шотландияйы, ну, бир Бирӕ рӕтты адӕймаг Хуыцау нӕ фӕсайджын. Арӕх адӕймаг фынгтыл куы бада, мӕ цъусдӕр куы куса, уӕд йӕхи дарддӕр кӕны Хуыцауӕй. Хуыцау кӕй кӕнджын, фӕлӕ Хуыцау нӕ хъусджын, уымӕн ӕмӕ йӕ митӕм гӕсгӕ йын тӕрхон кӕнджын Хуыцау. Без дел вера мертва, афтӕ дзуры апостол Павел. Мӕ хъуыддаг хъӕуы ӕвдисын, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ рӕсугъд ныхӕстӕ загътам, уымӕй нӕ зӕрдӕйӕ мӕ цы аразгӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ искӕмӕн исты куы ныфсӕвӕрӕны обещали, нӕ, мӕ дӕ хъуамӕ сыххӕст кӕн, уымӕн ӕмӕ зын у. Зӕгъын ӕнцон у, фӕлӕ йӕ сыххӕст кӕнын зын у. Уый тыххӕй нӕ фыдӕлтӕ, дам, бирӕ уый шал кодтой, куы бафснайдтой зымӕг, зымӕг, ну, фӕззӕгы куы бафснайдтой, уӕд. Фӕлӕ алы бон куы шал кодтой, уӕд сын ахӕм нӕ уыдаид. Уӕлӕ ма бакӕсӕм сыгъзӕрӕтты. Мӕнӕ-иу слӕууыдысты, мӕ-иу къухӕй къухмӕ дӕттой дуртӕ. Махӕм дуртӕ джис ма бон сӕ экскаватор фӕзивӕг кӕнджини. Куыд сӕ истой? Уырныдта сӕ. Мӕ удхӕй сӕм бирӕ ӕнтысти. Мӕ адӕймага куы уырна, уӕд ын Хуыцау тых дӕтты. Мӕхицӕй дӕр уынӕй заджынӕн, йӕ хорз сырдӕй цъус чидӕр басӕмбойда жуарым. Мӕнӕ куы рылхъивы низ, кӕнӕ зынжинад, кӕнӕ шы, уӕд ӕй банкъарын байда. Уый чи йӕ бавзӕрста, уый йӕ. Иры нинӕмӕн куы журай, мӕнӕ шыдӕр дыргъ бахордтон, бахатыр кӕнут, фӕлӕ нӕ, мӕнӕ дын йе вкус куы журын. Ну, нӕ, нӕ, Саламе йӕхӕдӕг бавзарад мӕ. Мӕ чи бавзӕрста, уый те нал суазын байду, мӕ мӕн яп зоны шай мидӕги. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕр целтӕ адӕмӕн, ӕндӕр цел настацӕнис, афтӕ зӕгъӕм, кӕсытӕ, ну, сты дымгӕ, нишу. Бындур ын нӕй. Ир мах нӕ сывӕллӕттӕ куы нӕ хъомыл кӕнӕд, абон сывы нӕм уымӕй ӕвзӕрдӕр уыдысты. Чи нын сӕ хъомыл кӕны, уӕртӕ ма Европа. Сывӕллон бацыди садикмӕ, или школамӕ, мӕ загъта афтӕ, мӕ ныййарджытӕ мӕ хъуамӕ бафхӕрой. Ӕрбацыдысты служба, ювенилон юстиция Саакашвили, ӕрбацыдысты мӕ акодтой сывӕллӕтты. Уӕртӕ джис ахӕм случайтӕ. Фондз сывӕллонмӕ сӕ апырх кодтой нӕзӕгъинаг бинонтыл. Бинонтӕ дӕр не сты. Лӕг лӕгимӕ сӕры ахӕмтӕн сӕ радтой. Мӕ дын хауи дӕ сывӕллоны хъуамӕ баса. Хъыгагӕн. Источниктӕ ис абоны бон мӕнӕ Юрий Сергеевич это крупнейший кавказовед, уӕртӕ джис Марк Максимович Блиев, джӕбӕх источниктӕ не профессор рухсагат. Ис Бзарова не шарамбон бирӕвӕт, ис Аланское православие, афтӕ хуыйны мӕнмӕ гӕсгӕ чиныг, Михаил Эрнестович Мамиев, йӕхӕдӕг у археолог. Археолог это очень жирная точка в истории, уымӕн ма уый бирӕ дӕтты. Источник гӕнӕн ис, фӕлӕ археологӕн нӕй. Хӕумӕн джӕбӕх источниктӕ ис, афтӕ Алан Акимович Сланов, тынг джӕбӕх чиныгыни кандидат исторических наук, бирӕ, ахӕм бирӕ, фӕсарӕн источниктӕ, уӕртӕ англисаг профессортӕ, бирӕ. Вахушти Багратионийӕн ис джӕбӕх география. Уый уый ӕрмӕджытӕй дӕр апайда кӕнын байдауын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг джӕбӕх ӕрмӕджытӕн ис. Фӕлӕ йын ис иу ӕвзӕрдзинад. Уый фыссы йӕхӕдӕг Тъогоев Георгий Давидович. Сӕ сӕрмӕ нӕ хастой, ома сын ирон паддзах кӕй уыди Сослан Давид. Мӕ йӕ ныхӕстӕ сты на полях. Вот мӕнӕ строчка фӕци, мӕ на полях приписывал йӕхӕдӕг. Ома мӕнӕ Деметрийы фырт Давид Строителы фырт ацыдис, уый сывӕллоны акодтой, в общем, бирӕ иттӕджы хъӕндзинӕдтӕ. Мӕ сывӕллӕй сӕхи сӕ род Багратионтӕй хӕссынц. Перепись уыдис 70 азты, мӕ иу миллионӕй фылдӕр загътой йӕхи ирӕттӕ стӕм. Засекречен сты. Жириновский рухсагат, уый дӕр ма уый зыдта. 1795 год ӕрбашыди Ага Мухаммед хан, Каджарская династия, мӕнӕ чахта гуырдзиӕгтӕм ӕмӕ сӕ ныууагъта 50 тысячи. Гьер мын ӕй зӕгъут, в конец 18 века, ӕстдӕсӕм ӕнус. Куыд февзӕрдысты 100 азмӕ 4 миллион. Уый хуыйны ассимиляци. Мӕ ирӕттӕ дӕр бахаудтой, сомихӕгтӕ дӕр бахаудтой, мӕ джин адӕмтӕ дӕр бахаудтой. Журынч ма афтӕ, ис ахӕм автортӕ, уымӕ дам Сослан Давид ашыдис, мӕн ауӕй кодта усы тыххӕй. Афтӕ раст нӕу журын, уымӕ мӕ не зӕрджынӕн афтӕ. 13-ӕм ӕнус, 12-ӕм ӕнусы кӕрон мӕ йӕ райдауӕн 13-ӕм ӕнусӕн. Сослан уыдис кӕстӕр лӕппу, ирон паддзах. Мӕ хъусы источниктӕ хевӕддӕр журын чафтӕ кӕрӕдзи хордтой. Ӕлдӕрттӕ паддзахмӕ нӕ хъуыстой, фӕлӕ йӕ бинонтӕ уыдысты бонджын. Сызгъӕрин къахтой мӕ ӕвзист. Мӕ Сослан уыдис уым паддзах, уыдис ын дыууӕ сывӕллоны. Чызгмӕ лӕппу Тамарайӕ. Стеунӕй зӕджынӕн хафта. Усырдыги туркӕгтӕн уыйас тых уыди, сельджуктӕ. Уыйас тых сын уыдис, мӕ уӕртӕ бачахстой, стӕй дарддӕр уӕртӕ Константинополь. Мӕ уышы валнашыди сашырдӕм. Мӕ цӕхай хӕсыди семӕ сӕ сдерживал. Мӕ ирӕттӕ хер бахатыр кӕнт, фӕлӕ абон мах хӕссӕм Украинӕйы. Хевӕддӕр ЧВК-йы хуызӕттӕ уыдысты. Мӕ хевӕддӕр шыдысты хафта, уымӕн мӕ куыст нӕ уыди, мӕ Сосланмӕ шыдысты. Мӕ Сослан та айдагъ йӕ райгуырӕн бӕсты. Йӕ фыд ме мад уым нӕ уыдысты сӕгатӕ. Уый та сӕ хардыги хъахъхъӕдта. Уый уыдис шарт сӕрӕнбонты сӕвы хахӕм хӕст. Уым дӕр гӕнӕнджы нӕ уыдис. Уымӕн ӕмӕ Сослан уыдис, мӕн афтӕ куы сисӕм, Тамара у нӕхъӕн дунейы святой. Мӕ уый та местно чтимый. Сослан бирӕ цард. Уый ма уыдис, уый хуыйны Третий крестовый поход, 1189-192 год, он принимал там участие в этом. Ис ахӕм. Ой, фӕлӕ растынӕй куы зӕгъон, литературный тӕджис, фӕлӕ джы мӕн афтӕ конкретный сисӕм нӕ джусет. Йӕ уыдысты против султана Саллахадина, Египеты султан уыдис, курд уыдис йӕ мыггагӕй, курдский мыггаг, курдаг уыди. Ну, курд уыди по национальности. Мӕ уый бачахста Иерусалим. Бирӕ ӕнусты алайнаг ирон адӕм уӕззау уавӕрты тох кодтой ӕмӕ тох кӕнынц традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ, взаг ӕмӕ истори бахъахъхъӕнынмӕ, ӕмӕ уыцы тох абоны бон дӕр у актуалон. Ууыл нӕ абоны алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.